Mersi zot vini azordi. Azordi, mo dir le komiser elektoral ki mo pou vinn depoz lorizinal di dokiman. Lorizinal di dokiman est là. Alor, mo pou les zot konsilte li. Zot kapav konsilte, zot kapav gete la. Get so stamp. Zot kapav get so stamp, zot kapav get tou. So emboss anba la. Get deryer la, so nimero. E mo pou poz li lor. Me vini, donn nou enn kou par isi pou avek madam. Voilà. Serial number. Avek so embossed part ki isi, ki tou dimoun kapav pran klerman lafoto, se le embossed part. E si zot anvi konsilte li, mo pena okenn problem. Se pa mwa. Mem soz, lapersonn ki finn donn mwa sa, mo pa konn li, mo dir. Lapersonn ti per, lapersonn ti efreye. Li pa anvi donn so non e ni mo finn demann li so non. Sinon, li pa ti pou remet mwa le dokiman. Li finn gagn sa andeor de lekol Idriss Goomany, me dan la visinite de lekol Idriss Goomany. Kot sa, mo pa finn mem demann li, parski pou li, set personn la, sete remet mwa li, parski li ti anvi debaras sa problem la, e li ti extrememan per. Mintnan, mo kontan ki le komiser elektoral finn pran bann desizion imedia, parski imediatman kouma mo finn gagn sa, mo ti kontakte li le swar mem, imediatman. Mo kontan ki le komiser elektoral finn pran bann mezir imedia, finn raport sa lapolis. Mo finn osi gagn enn diskision avek le komiser elektoral e le reprezantan de l'ESC yer, ki zot finn mem emet bann posibilite pou demann enn lord di ziz de la Cour suprême pou reouver bann ballot boxes, pou verifie si bann sif pe tally ou non, pou kapav al o fon de sa problem la, e fer enn lanket ki bizin. Petet sa kapav osi asiste Central CID dan so lanket. Mo ti a kontan soulign enn dernie zafer. Li pa inkoni pou tou dimoun ki nou, dan sirkonskripsion nimero 3, swa mwa, swa Eshan, swa Salim Abbas Mahmood, nou touletrwa finn deklare as elected candidates, nou eli. Nou pena nanye a gagne de plis avek sa biltin la. Ofet, oplis, sa biltin la pou donn sakenn dant nou enn vot anplis. Me nou pa ti bizin sa enn vot la pou eli. Dakor, nou deza deklare eli. Me nou ti oblize, kouma mo dir, lor tou bann media, pou enn kestion de prinsip, se mo devwar pou raport sa aux autorités. Se mo devwar antan ke Morisien, antan ke sitwayin, antan ke depite. Li inportan ki nou asire ki nou sistem elektoral napa dan okenn fason antase par kwa ke se swa ou ki ke se swa. Alor, klerman, mwa, mo panse ki, an se fezan, mo pe fer mo devwar, e mo redir, mintnan, se aux autres personnes de fer zot devwar. Mo ena konfians ke la Commission électorale pou fer exakteman seki bizin fer, e mo welcome bann propozision ki zot al delavan avek enn lord di ziz an sanm pou ki zot kapav reouver bann ballots pou verifie si le sif tally ou non.